Manipur thokliba irang asina maram oiraga miyamna thengnariba khudong chadaba kaya amadi hojik oiriba lamdam asigi human rights situation gi matangda UN Human Rights Council na mithieng changbinaba kokomigi spokesperson Khuraizam Athouba na taksinkhre Switzerland gi Geneva da chathariba UN Human Rights Council gi yangkhai mangarak suba session da wangang laduna Athouba na ngamkhai paring da leiba khutlai paiba narco terrorist sing amadi India lenga ka suspension of operation agreement chatnariba khutlai paiba sing na yelho furup da singnarak padage Manipur da Kanglup ki irang thoklakpani tha tara helaklaba Kanglup ki oiba irang asina mioi lising humfutara henbana mayum makai thadoktuna lanjena duna leiriba asi makhoi gi fundamental right da singna bani irang asida ngamkhai paring dagi khutlai paiba illegal immigrants sing yausin batanatana makhoi da Myanmar amadi Bangladesh dagi khutlai matik chana pisin bana yelho mi singda chauna khudong chadaba mayoknari hairkhi loinana thokliba irang asida council na mithieng changbiraga special rapporteur ama appoint tobiba yauna hojik Manipur na thengnariba unlimited immigration drugs amadi arms trafficking amasung logi wangmada popi thariba asigi matangda khananaba amadi lanjenariba singna thengnariba khudong chadaba kaya asida khudaki oiba thaurang lokhatpinabasu council da appeal tawkhi